Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hai lam sugu dada by manai sungna ani notun YouTube channel tini ni salong ka isa special tani ke sina ro kali puja ni tini mela sung khainai sini dara FM pro khainai norong no phunai norong video soya karai first to last night jong de tabuk ang thangnai aro tabuk nogo si ko emne jogal bai jaga aro thangna phunai tabuk sugara te bye bye dara tai manai sung khainai lang tabuk sokojak mela ke tabuk hai pan surong ya ko tabuk aro kono boro pan khaya ko lolok tabuk surong ya ko mela stage rok bal khlai jong ko tabuk light jong setup khlai jong ani friend iba setup khlai jong tabuk ko ik por setup khlai ba ke phulugan dara tai ko bai lai setup khlai jong tabuk teso kazak dara tai manai jong finally ready ang wajak tabuk ko tai musanai rok khai jong narbo an video nai nai lerong gak sukuna sida FM bro phaimani mani wa phunungnai tai ko sida har musaman dong no tai phunuglia norno kisa haino ko short phunungnai nai tung dinu ram dara manai bai tai ani je okra sakra video nai tung na rong no ang ko sorry masano tamne ingya ang first time ni bagai ang ekdum tumau haike man lasiman hai ong thaka video hamka snamai maya sinara je Tripura idol ro subjak bai borok bo phaijak nai tung dinu ram first to last dara bai photo bujak lai tungo finally tabuk sokojak sini dara nobe makana photo bujak lai mani norok je suk je ani video nai tongnai dara bai manai song je okra sakra ronang kokaisi sanamusugo ani je YouTube channel ang phaimani karon kang je gorib kuri borongno se help khlaina ni amani video ang sanamainya upload nai ni tongo ani YouTube channel success ongya kuni jaru sang haino music rong video upload ma tongo norok ano je suk pharijak support khlai di norok ni support nang norok logo jama kan dara tini dara phaijak ate bro borno kale bosoro busung samana ai pada boli bizin banget go phaiman liya takle bosoro ke phono request klaiman banget go ma phai ya dara kale bosoro mo no request klaiman kise andrew roga dan video ar subscriber rang no sagari kise tama ini channel subscribe kare so guys asunu video bye guys norong na beri sin bai phaiman leng jaga chongoi ka bai sagra ani YouTube channel kaisa intro kalau sudah disturb kali lihat ay asun no amo sugono video mo